Hello guys, jotono phung kaham. Hinkhe nok bahai tong pai kha kwlai kaham no hinwi, hinkhe ang hinkhe to tabuk kaham bai hamya bai hinma ta hwnmale. Adino to chwng doctor thangpai, doctor thangpai 2 din se tongo. 2 din pore hinkhe lai tei o miya phano hinkhe kulum se kalang kha hinma. Deba hinkhe kulum kaham khe tei bo bithi rok no hamya sari thangkha kisa komo kha. Bithi se charwi maya, bithi charwi rwkha se tei kwpai se rw. Hai wngwi tongkha ta hinkhe lai tini hinkhe kulum kisa komi kha, kuchuk mani kisa bari tongkha ta. Hinkhe ta khe bo, boni bai baksa borok ayang se nogo thangjak. Borok ayang se nogo thang thungwi tong hai bwsa kisa komi drop kuchuk komi soya. Hinkhe tini o se khwani hoite ri sute sute lengsokha, daily daily ri sute sute. Tamo male waisa khe bed cover, waisa miya phano hinkhe supai paikha do. Nokni porda rok oborok supai paikha hinkhe janla porda rok, dorja porda rok supai paikha. Hinkhe tini hinkhe super cover rok suina phan pai rw paikha, khwani ri sute sute lengsokha. Ebo hinkhe ani mani porikha khata tini ma mani. Bo hinkhe ongko khata. Bwswk mankha nokno phunukgani. Borok porikha rwma hinkhe to 7 tarik 8 mas 2023. Aphuru porikha rwmani tini se khata man tai joto man paijak. Hinkhe ebo hinkhe tini last date ebo man. 25 man, 21 mankha, 15 mate kisa man rw kha. Isuk jaga chikon sai lekha o chikon chikon ya de ba wngla. Ebo kaisa bul wngwi nai. Akon chwrai borok tai bwswk mannai ba. Chini phuru hinkhe to chwng tei se maya tang chwrai rok to man man se kisa sao. Isugo simino bo 21 man. Joto proshno ire se swi paijak. Tamo male lekha chikon chikon jari tai kono swiya bo suru answer simi se sio. Yang phaijak hinkhe to khata khali se. Iro swijak, iro swijakya, yang iro bo swijakya. Kisa chwng khata. Bo hinkhe ang Flipkart ni nahan mando. Hinkhe order khlaimani haino mas kaisa twtwi wngkha sujakya hai wngwi miya phuru swi rw hinkhe kisa chwng khata. Hinkhe yang bising supani ri hinkhe sui tini phan rwjak ranya kho. Mo hinkhe porda kuphur ya de ba khwai khlai satok nang khwai pai tongma tha. Ebo waisa bai joto Flipkart ni order khlai paimani ih kichik bai se thangkha. Satung phai khe satung nango tei watwi phai khe watwi sipra hinkhe yang barenda o kwrwi hinkhe ba. Hinkhe tei ri kuphur hinkhe ba doi nosto wngkha ta. Mo hinkhe ani mani school dress tini tak school thang phai hinkhe sui rwkha. Yang chakliya, yang bo himprok chakliya. Yang super cover rok nangkhe yang rok se ma phrang se bo hin. Ras ranya khuna. Ransukya kho. Iko naidi tok thumang nai naithokma rok. Ma hinkhe chini nokni doggy. Bo hinkhe kerep sate sate tamo khna di. Tet. Tet. Ira. O mama, o mama. Ani ri subjanai rok tong do. Se sele sele ri subjai ang tongkha. Bini ri subjanai tongo tin char khanda sa. Se sele man bo dibo rong khlai bo. Samung twi phai hinkhe thujago ani jari ri subjai rang tongkha. Ri subjanai se kwbangma sele mani subjai. Hinkhe guys, ang tabuk no manwi mungsa phunuknai, nok nai tongdi. Hinkhe i koyek mas ni kamai ta iro tuma tong nok sa samai. Nok nang phunuknai. Tam tong. Nok khakai da hanai ro noodles tong. Noodles ya nok no phunuknai tak tam tong. Tak nok no khulok phunuknai jai ro tam tong. Kwle. Bo hinkhe rang do, bo hinkhe ang busuk tongnai je hai mankha hinkhe haino 10 taka, 20 taka, 50 taka note rok joto sora paijak hinkhe busuk tongnai je. Bo hinkhe ang ri rok sukmani. Hinkhe tagi rok busuk rang tong nai le gana do. Rang busuk tong nai gana. Joto 10 taka, 20 taka mang. Bo hinkhe ang rinai sukmani, hinkhe te meski sukmani, kurti sukmani, joto. Sumani simi 20 taka, 30 taka, 40 taka haklai tongmani. Hingke tikhlai nai. Ko hinai di rang. Bwswk nai rw jwrwi thangkhe 150, 200, 250 rok kanano. Hingke goni naigena ta bwswk wngkha. Hingke rang chaphaikha, current kwrwi jari gorom nangkha. Gorom nangma se wngkha hiya. Ano phaikha ta hingke bo nai chwng phaikha. Nono tak rang goni phunuknai bwswk wngkha. 20 taka note se kwbang kha. Hingke tabuk wngkha 450 taka. Hade ani masi roman marban. Mama. Ta hingke bono ero dai don sini. 450. 1 hour later. Tata. Tata mo. Tata. Tata hindi ba? Tata hindi? Tata. Tata, tata, tata. Egele, tata. Tata hinwi nama? Ei tata. Ate akon thangpaikha. Tata hinwi, tata hinwi, tata hinwi. Mokol mokol. Anma hinkhe taus thui bachajak. Current o phaimani dos twi khe. Ta hinkhe bo ate akon blouse ri supaikha. College ni phirok twi sugwi thangkha. Yang kiching fan kes kes ani khorang usuk khwnakla. Borok hinkhe tabuk college o thangwi phirok twtwi habwinai ri sugwi thangkha. Hinkhe aro masa hinkhe ani amani bahanajwkni bwsa ta hwnwi. Hinkhe ani kuino kwlaikha ta, hinkhe ani mani hinkhe atwi kwlaikha. Blouse kaisa. Tak hinkhe parcel phaijak, parcel se nai. Parcel phaijak, parcel naiphano da mama. Musuk jano tongkha. Parcel. Naisa nogo call phaio. Koto? Motti holo 678. আর দুইটা? আর তার হলো 514। 500 তারা। Khe hiyani parcel kainwi sopaikha. Chini hinkhe nogo no twi rwphai, iro no twi rwphai hinkhe kwchal thana nangya. Hinkhe tak chwng nogo thang khuluk naigena. Kaham de sopaikha. Mama. Chwng tak nogo thangwi parcel khuluk nai de ma. Current bo waisa thang phai, waisa phai. Khuluk gana ma. Khuluk kaita nuknai ble. Hingke ang tei phalwi ri rohona. Phalwi ri rohona. Chachak khle ma. Khuluk jak di bo. Ekele mamani. Menu si mangni phaita hole. Naithokma songkhabla. Naithok naithok. Bo hwnkhe nojoni abo. Nok khuluk naigena. Ani mani banda. Los logan bele. Gohi naithokma ebo. Mama, nwng kananya mama? Ani ma jama chumjai bo hinkhe boni abo yak subron jama. Chikin chikin rok bai tha. Mangna thang glaba tini chumui rwkha, miya phuru subui nai tini chumui rwkha. Rang 20 taka se phirok sio. Bo hwnkhe tei borok blouse supnani rang kwlangmani 200 taka. Phaima chwng kanwi nailaigana. Mama, kala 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 chwng nailaigana. Gili. Ma naithok khe kanjak. Bo hinkhe rakha pora kanjak do. Bo hinkhe tak kaisa kulum kisa hamya tongkha. Tamjani boni bo miya phuru phaini hoite mokol khimani mar wngkha swkang. Mane achai drobo ta hospital o tongphuru hoite no kisa mokol ba kisa muktwi phai. Hinkhe nogo phaibo 3-4 mas hai boni mokol sudu muktwi mang phai tong. Hinkhe hai wngwi doctor mang phunukha, Agartala thangkha, Udaipur thangkha, kisa komi tongkha, gotak salnwi saltham tei twma tongkha. Tini mukhi kwbang kwbang khi tongkha tamjani. Tei si doctor ma phunukna bari. Ma gana chabla? Da tata hla? Tata. Ekle tata. Ani ma pa tata himan. Tata. Ma nathok. Bono kiti siton sini de ma. Ano kanliya do. Ai, bro khokon chelno. Are bro khokon he. O ma, ma, ma. Yang kanjak bwle kaisa. Ta chadi. Tura. Hello guys, tini bang video ichu kera te onai. Nok bai bala ni next video. Nai nai madam khlai mama. Kete yo. Kete yo. Tata, hala mama. Tata, hala. Tata, kle ani mama tata hin mano. Tata. Guys, now we next video malai sinai. Tata. Good night. Tata, tata, tata. Mama.